Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi, ssarameɣ bxir i tellam irkel. Tanemmirt-nwen, tuqmem-iyi afud, les nouveaux abonnés wala iqdimen. Tanemmirt-nwen tameqqrant, akka kan aql-i ttkemmileɣ. Bon, ass-agi wwiɣ-awen-d le flan pâtissier. Ad teḥwiǧem daki 125 gram pudi d aleqqaq. Ad as-rnuɣ daki snat tjuɣlin n sucre glace. Ad t-id-rwiɣ s ubatteur-agi. Mi uqmeɣ snat tjuɣlin akken sucre glace, ad d-rnuɣ ɣer daki yiwet n tejɣult la vanille, yak cwiṭaḥ n lemleḥ, mačči aṭas. Ixef, une pincée. Udi ilaq ad yili d aleqqaq, iwakken ad awen-yishil ad terwim akka. Ad s-d-rẓeɣ tura yiwet n tmellalt. Tura ad s-d-rnuɣ snat tjuɣlin n la maïzena. Mbeɛd ad t-rwiɣ akka. Ad s-d-rnuɣ mbeɛd lfarina. Lfarina tella tin i icerben, tella tmellalt tameqqrant, talemmast. Donc, lfarina ɛla ḥsab la pâte ad tas kan d taleqqaqt d ayaki. Parce que c'est une pâte sablée. Sablée. Akka. Tura aql-i rwiɣ, uqmeɣ-tt irkel, attan leqqaqet, twalamt. Tura ad tt-serseɣ d, win ur nesɛi ara papier film, tzemreḍ ad tt-serseḍ zdaxel dans un sachet de congélation. Ameqqran neɣ alemmas neɣ kif kif. Ayen yesɛan. Donc, l'essentiel di plastique. Ayers. Ad tt-ǧǧeɣ akka deg frigidaire 20 minutes. Tura attan tewweḍ 20 minutes, kkseɣ-tt-id seg frigidaire. Ad teḥwiǧem daki yiwet n ssniwa n 25 isantimen ɣef 30, ɣef 35. Ṣafi, akken kan i ḥemmleɣ-tt akka, mačči d tazurant-nni n waṭas. Donc, ad d-lliɣ la pâte daki bac ad wen-d-yeshel. Ad tt-txedmem kan direct bac ad tt-id-tekksem, ad tt-terrem sufella. Ad s-d-rnuɣ yiwen usachet nniḍen. Akka sufella, iwakken ur tenṭeḍ ara. Voilà. Mbeɛd deg-went akken mi yehwa. Ad tɛawneḍ kan iman-im, iwakken mbeɛd ma tesserseḍ di ssniwa, ad am-teshel. Ad tesselḥuḍ kan cwiṭ. Voilà. Ad tt-id-tsersem akka. Voilà. Mbeɛd ad yeshel ad tseggmeḍ s leɛqel-im la pâte. Tura atan seggmeɣ-tt-id yakk di ssniwa. Ad t-rreɣ daɣen s afrijidar, i wakken ad teṭṭef iman-is la pâte, sima ad xedmeɣ la crème. Tura ad uɣaleɣ la crème. Ad teḥwiǧem daki lkas ur yettčeččar ara n sskeṛ. Ad teḥwiǧem lkas, waki winna isem-is, la maïzena. La maïzena, s-d-rnuɣ tijɣelt. Yeɛni lkas yakk d tejɣelt. Akka. Ad s-d-rẓeɣ tlata tmellalin. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt akka yeččuren la vanille, parce que c'est une crème pâtissière, la vanille. Ad s-d-rnuɣ sin lkisan. Sin lkisan n waman. Wiki ad ten-id-rwiɣ weḥd-sen. Sɛiɣ daɣen rritla uyefki. Donc daki, nnefs rritla n waman, rritla uyefki. Tura ad ten-id-rwiɣ yakk s ubatteur. Atan tura rwiɣ-ten-id. Ad as-d-rnuɣ rritla uyefki. Voilà. Tura ad t-id-ssewweɣ s fouet manuel-agi. Parce que ma reggeɣ deg-s, ur ilaq ara ad ḥebseɣ. Attan tewwa tura la crème-nni. Xedmeɣ-as-d yiwet n tejɣelt n wudi. Ad tt-rwiɣ bac ad tekcem deg-s mliḥ mliḥ. Le four aql-i ceɛleɣ-t ad yeḥmu. Tura ddmeɣ-d ad tt-id-smireɣ la crème. Akka ki teḥma. Ad tt-sɛedleɣ tura. Ad tt-ṣeggmeɣ yakk akka akken mliḥ s tagi. Bac ad tasfi n wudem kan. Akka, les coins. Tekcem mliḥ akka. Voilà, tura ad tt-rreɣ ad teww. Le four atan à 180. Ad tt-ǧǧeɣ azal trois quarts d'heure à 1 heure. Ma twalim iran-is d izeggaɣen, ad as-tcalem usawen. Atan tura kkseɣ-t-id yewwa. Teḥwiǧem daki la gelée, nappage. Ma tebɣam tin i la yettnuzun i tebwaḍin, ad tesseḥmum cwiṭ. Ad tesxedmem takkaki s upansu. Voilà la brillance-agi i yesɛa le flan-yaki. Voilà. Akkaki s-ixun bnadem. Mbeɛd ad tesselḥuḍ. Voilà. Mbeɛd tura, ma kfuɣ akkaki, ilaq ad yers deg ufrijider i wakken ad yismiḍ. Ad yismiḍ d'abord, akkaki di berra. Umbeɛd ad t-rreɣ s afrijider ad yeqqim 1 heure, 2 heures. Ilaq ad yeṭṭef iman-is mliḥ mliḥ. Umbeɛd ad t-id-ssufɣeɣ. Atan tura ssufɣeɣ-tt-id seg ufrijider. Bḍiɣ-tt-id, atta. Yuɣal semmaḍ. Voilà. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Telha mliḥ. Voilà. Ur t-ḥmileɣ ara nekk d azuran aṭas. Akka i t-ḥemmleɣ. La pâte-nni-ines amzun-itt telha. Atan. Donc, c'est un bon flan. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Serset-iyi les commentaires. Partagit-tt d twacult-nwen, la famille, lǧiran. Donc, bac, ittusemma lɣaci yakk ad yeḥfeḍ, ad yissin des nouvelles recettes. Parce que atan ad tettwalim belli kul yiwen, kul tameṭṭut, kul argaz yesɛa les astuces-nni-ines, yesɛa les recettes-nni-ines, ses propres recettes. Voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.